esperando, Cobra, abre esa puerta. Está bien, querida. Quieren estar hablando a recepción. Abrirán en un minuto. ¿Qué sucede? La puerta no abre, las puertas se van cerradas. Alfred, Ay, Murat, haz algo, no puedo salir. está bien, tranquila, ya vine a abrir. Te quiero matar, ¿cómo puedes estar tanto, Cobra? Ya llegaron.